c'est avec joie et allégresse Lord, it's with joy and que allegiance nous bénissons ton Saint-Nom, that we bless your holy name, que nous nous présentons devant ta face encore that we present once more before pour your écouter ta face parole, to speak upon your la word, vérité. the truth. Ta parole qui ne retourne pas à toi sans avoir accompli son Your effet. word that will not go back to you without Nous accomplishing bénissons ta what gloire, you sent it for. We bless your la glory. gloire que tu nous as donnée. The glory that you gave us, Sois loué, exalté, be praised and exalted, béni au milieu de nous, Seigneur. be blessed among Parce que us, nous savons que tu es là because we know that you et are que tu es here, le rémunérateur de ceux qui te cherchent. and that you are the Tu remunerator vas of those that satisfaire le believe, cœur de chacun, la vie de chacun. and that you bless the Et life of nous each bénir, one, Seigneur, abondamment. and bless us Merci abundantly. pour ton esprit, le Saint-Esprit, Thank you for your spirit, l'onction the qui Holy enseigne Spirit, toutes choses the anointing that et qui teach brise les everything, jours qu'il y a, and that bring the qui rend news libre. and set free. Merci Thank you pour sa direction, for your sa direction, puissance for your power et ta gloire. and your glory. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Alléluia. Hallelujah. Acclame le Seigneur en nous. Let us clap for Soyez bénis, mon Dieu. you. You are blessed. Merci Seigneur. Thank you, Lord. Alléluia. Hallelujah. Sans la- tout le monde sent la fatigue, il y a beaucoup qui ne sont pas là. Everyone Les- are tired because there is Les fatigués sont restés à la maison. Those one who are tired remain at home. Alléluia. C'est vrai aussi, hein. On est parti It's true. We left 3 heures here du matin. around 3 a.m. D'autres sont restés bien nettoyés. et tout ça. Others stayed and cleaned up. Je voudrais vraiment vous remercier infiniment. So I really want to thank you from the Tout depth ce of que my vous heart avez fait. for everything that you have Et done. avec cette grande surprise, And with that great surprise, une tenue spéciale a special clothing pour la veillée. for the wake. Que la grâce de Dieu soit avec vous. May the grace of God be with you. Qu'il vous bénisse abondamment. Let him bless you abundantly. Merci aussi pour les apports Thank you for qui help. sont très utiles pour l'enterrement, les obsèques de ma mère. That are very useful for the burial of my mother. Et le mardi, je serai sur le chemin. And on Tuesday I will be on my way. Alléluia. Hallelujah. Grâce à vous, alléluia. Because of you, Que le hallelujah. Seigneur bénisse vos mains. May the Lord bless your Vous hand bénisse abondamment, and bless it abundantly, financièrement, matériellement. or financially and Que materially, vous ayez encore le superflu and that you have pour more donner. to give. Il y a une différence entre la prospérité et l'abondance. There is a difference between prosperity and Quand abundance. tu prospères, When you are rien prosperous, ne te manque. you lack nothing. Tu as ce qu'il te faut You have what you need en temps voulu. at the right time, Mais il te faut encore l'abondance. but you need Et abundance. quand tu as l'abondance, And when you have tu abundance, peux satisfaire tous tes besoins. you can satisfy all your needs. Et tu as encore le superflu And you have the superfluous pour exercer les bonnes œuvres to do good auxquelles Dieu acts nous a appelés. that God called Donc quand us. tu pries pour la prospérité, So when you pray for tu peux prosperity, prier pour l'abondance. you need to pray for Comme abundance, ça, tu as ce qu'il te faut. so that you have what Et you need, que tu as aussi ce qu'il faut pour les autres. and you have what you need for Sans que tu ne others, sois inquiété. so you may not have any Et tu worries, peux prêter sans qu'on ne te prête. and you can give to others, loan to others. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless Que vous soyez dans l'abondance. you. Let you be in abundance. D'ailleurs, c'est la vie abondante que le Seigneur donne dans tous And les domaines. anyway, it's a life abundantly that the Lord has given us. Amen. Amen. Alors, nous allons continuer notre thème sur la manifestation de la nature divine en nous. We're going to continue upon the manifestation of the divine nature in us. Jusque-là, nous avons parlé de la nature divine dans notre vie, So we spoke upon the divine nature in our lives. participer à la nature divine, To be partaker of the divine nature. c'est-à-dire partager la nature divine. So it means to share the divine nature. Nous avons vu la semaine dernière So we saw last week la nature divine que nous avons eue. the divine nature that we received from On Jesus. a eu, dès que tu acceptes le Seigneur Jésus-Christ, As soon that you accept the Lord Jesus il Christ, te donne sa vie. He gives you His life. Jésus devient notre vie. Jesus become our On n'a life. plus une autre vie. And we have no longer C'est another Christ life. qui est notre vie. It's Christ who is our Donc life. on n'a rien à craindre. So we have nothing to fear. Alléluia. Hallelujah.
Jésus est notre vie. Jesus is our life. Le ressuscité est The notre one vie. who's resurrected is our life. Le Seigneur des Seigneurs The est Lord notre of vie. Lords is our life. Loin de l'éternel est Far notre from vie. the Lord is our life. Père éternel est notre vie. The Father everlasting is our life. Donc Jésus est notre vie. So Jesus is our life. Jésus est ta vie. Jesus is your Tu life. n'as même pas besoin de t'attrister. You don't need to be saddened Si Jésus est ta vie, because if Jesus c'est is ce your qu'il life, est et tu es. is what it is that you are. Donc tous les jours normalement, So every le day, chrétien qui se réveille every Christian when he wakes up devrait se réjouir. needs to C'est une rejoice. question de foi. It's a question of faith. On a vu ici déjà, We saw here, peut-être quand je reviendrai encore, maybe when I will come back, les trois choses qu'il fallait the three things that you pour need notre vie spirituelle stable, for véritable. us to have a stable spiritual life. On avait parlé d'abord, dans un premier temps, des faits de Dieu, We spoke upon the act of God, de la foi of faith, et des sentiments. and the feelings. J'avais juste résumé. And I make a summary. Notre vie Our life se base is based sur les faits de Dieu, upon the fact of God, sur ce que Dieu a fait. upon what God did. Un fait But what God did ne change pas. cannot C'est change. déjà fait. A fact is C'est done. quelque chose qui est déjà réalisé, qui est fait. It's something that already came to pass, is done. Jésus est mort à la croix. Jesus died at the cross. C'est quoi? C'est What un is it? fait It's de a Dieu. fact of God. La Bible dit par ses meurtrissures, nous sommes The guéris. Bible says that by his stripe we are healed. Il a porté tous nos péchés. He bare all our Il s'est chargé de sins nos and he iniquités. carried all our iniquities. Il a souffert pour And he nous. suffered for us. C'est quoi? C'est un fait de Dieu. What is it? It's a fact of God. Et dans ce que Dieu a fait, And in what God did, dans un fait même, in that fact, si tu crois, if you believe, si tu ne crois pas, if you don't believe, c'est un fait. it's a fact. Ta non-croyance, ton Your incrédulité unbelief, your ne incredulity change en rien can change dans anything le fait. in that fact. La semaine dernière, la semaine passée, Last week, the past week, quel était le fait divers? what was the fact that we had? C'était quoi? It was Hein? Comment on appelle ça? Irma. Hurricane Irma. Voilà. Il y avait un ouragan. There was a Ils hurricane, ont donné un nom and they give it the name qui s'appelle Irma. that was Irma. C'est un fait. It's a fact. Il a renversé tout. It overthrew everything. Il a causé des dégâts. It bring great trouble. C'est passé à la télévision partout. It was on TV all over. C'est un fait. It's a fact. Quand tu vas rapporter à quelqu'un, When you will share it with someone else, il va te dire, mais toi, ça ne va pas dans ta tête. but something's wrong with S'il ne you. croit pas, If he doesn't believe, est-ce que ça enlève à ce qu'est-ce que ça enlève à ce what does it change on that fact? Rien du tout. Nothing. C'est fait. c'est It's fait. done. It's done. Notre foi Our faith doit se baser needs to be sur based le fait de Dieu. upon the fact of God. Notre foi Our faith n'est pas une foi aveugle. is not a blind faith. Elle se base, It's based, elle a pour fondement and the le foundation fait is the fact de Dieu. of God. Celui qui a le Fils, Who has the Son il a la vie. has life. Celui qui n'a pas le Fils de The Dieu, one who do not have the Son of il n'a God pas la vie. has no life. Je vous ai écrit ces choses I wrote those afin things que vous sachiez so you may know que vous avez la vie éternelle. that you have Vous qui everlasting life. croyez au nom du Fils de Dieu. You who believe in the name of the Son of God. Afin que vous sachiez. So you may know. C'est quel verbe qui est là? What is that verb? C'est le verbe savoir. Know. Et dans le verbe savoir, il y a quoi And in dedans that à verb, l'intérieur? what's in it? Il y a la connaissance. There is the knowledge. Afin que vous sachiez So you may know la connaissance. the knowledge. La connaissance que les mystiques prennent, ils disent que pour eux, la connaissance est cachée. The La knowledge connaissance n'est that pas cachée. mystics know La that is connaissance hidden. est là. The knowledge is La there, it's vie not de hidden. Dieu, la The vie life divine, of se God, trouve the en divine Jésus-Christ. life is in Si Jesus tu as Christ. Jésus-Christ, If you have tu as la vie Jesus Christ, divine. you have divine Tu n'as life. pas besoin de faire des incantations, You don't need to do d'attendre incantation minuit or to wait pour until essayer midnight d'invoquer to try to
d'aller au cimetière, go to the cemetery je peux prendre les draps des cadavres and take the sheet of the pour dead que la vie divine se manifeste en for toi. divine life to be manifested. Celui qui a le Fils, The one who has the Son il a la vie. has life. Celui qui n'a pas le Fils The de one who Dieu does not have the Son of n'a pas God la vie. doesn't have life. Alléluia. Hallelujah. Dis à ton voisin, tu as la Say vie to divine. your neighbor, you have the Si divine tu as le life. Fils de Dieu en If you toi, have the Son of God in you, mais la vie se trouve dans le Fils. but the life is in Et the tu as Son, le Fils en toi, and you have the Son in tu as you, la vie and you divine. have divine life in you. C'est la connaissance And that's the spirituelle. knowledge, the spiritual knowledge. Ajoutez à votre foi Add to la your faith connaissance. the L'apôtre Pierre le knowledge. dit Apostle dans son Paul épître. said, Peter said, C'est cette connaissance-là qu'il faut avoir. and it's that knowledge that you need to have. Alléluia. Hallelujah. J'ai la vie divine en I moi. have divine life in me. Voilà. Yes. Celui qui me voit, il voit Jésus. The one who sees me sees Jesus. Celui qui m'entend, il entend Jésus. The one who hears me hears Jesus. Alors, il faut vivre cela. So we need to live it. Nous allons voir aujourd'hui We're going to see today comment manifester how to manifest cette nature divine. that divine nature. On prendra un exemple. We will take an example, Le reste de l'année, and till the end of the comme year, nous sommes dans l'année de l'action du Saint-Esprit, because we are in the year of the action of the Holy Spirit, ça veut dire aussi l'action de la manifestation de la vie so it divine. means the action of the manifestation of the divine life, Comment manifester how to manifest la vie divine? the divine life. On va prendre un exemple. So we're going to take an example. Jacques chapitre 5, James 5, versets 15 à 18. from 15 to 18. Nous allons lire ce verset. We're going to read that verse. Alléluia. Hallelujah. Alors, vous avez le verset au tableau. We have the verse on the board. Amen. Amen. Alors, on va lire ensemble. La prière de la foi sauvera le malade et le Seigneur Faith will heal him. le relèvera de quoi? And the Lord will raise Et him up. s'il a commis des péchés, If he will, il lui sera he has pardonné. committed On peut continuer? sins. Bon, je vais lire chez moi ici. Alléluia. Read on my Bible. Le verset 16. Confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Le verset 17 qui nous intéresse, verset 17 et le verset 18. Élie était un homme de la même nature que nous. Il pria avec instance pour qu'il ne plût point. Et il ne tomba point de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Le verset 18. Puis il pria de nouveau, et le ciel donna de la pluie, et la terre produisit son fruit. Que le Seigneur bénisse sa parole. May the Lord bless his word. Nous allons parler d'Élie. We're going to speak upon Elijah. Jacques nous dit la prière fervente du juste a une grande efficacité. James said the prayer of the righteous availeth much. Qu'Élie était un homme de la même nature que nous. That Elijah was a man of the same nature than Il us. dit un homme, donc il a Said a la man. nature humaine. So it means the nature, Là, il n'a pas parlé de la nature divine, il parle de la nature but quoi? not the divine Humaine. nature, but the human nature. Il pria avec instance pour qu'il ne plût Prayed point. earnestly. Et il ne tomba point de pluie sur la terre So pendant he made 3 no rain. ans et demi. And there was no rain for 3 years and a half. Et il pria de nouveau. And he prayed again. Et le ciel donna la pluie. And the earth bring forth. Et la terre produisit son fruit. And the earth produced its fruit. Le nom Élie The name Elijah signifie mean mon Dieu est l'Éternel. my God is Lord. Et ce nom And that name montre show us que ce nom manifeste la puissance réelle that name show the real manifestation de Dieu. of God. Mon Dieu My God est l'Éternel. is the Lord.
La première manifestation, The first mention manifestation, d'Élie, surtout on parle de son esprit dans la Bible, according to the name Elijah, et c'est dans 1 Roi chapitre 17. is in 1 Kings 17. Le chapitre 1, le verset 1 de 1 Roi 17, Verse 1 from 1 Kings 17. il est écrit: Élie, le Sibish, l'un des habitants de Galade, dit à Akab: L'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur. Il n'y aura cette année-ci ni rosée ni pluie, sinon à ma parole. Et c'est la suite que Jacques donne ici. Il pria avec instance pour qu'il ne pleuve point, et il ne tomba pas de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Puis il pria de nouveau, et le ciel donna la pluie, et la terre produisit son fruit. Alléluia. Amen. This is the whole story. Élie était un homme de Dieu. And he was a man of God. Il a dit au roi Akab, And he said to King Akab, je prononce une parole. I pronounce a word. J'ordonne I ordain que la pluie s'arrête that rain sur cease Israël upon Israel pendant 3 ans. for 3 years and a half. Il a parlé, And he spoke. et la Bible dit qu'il a prié avec instance. And the Bible said that he prayed earnestly. Et la pluie s'est arrêtée. And the rain stopped. Et Jacques confirme. And James confirmed it. Il confirme ce qui s'est passé He confirmed what came to pass dans 1 Roi chapitre in 17. 1 Kings 17. Mais avant de faire cela, je vais vous parler un peu du contexte. We do that. I'm going to speak Pour upon que the vous context. compreniez ce que Jacques veut nous dire, So you may et understand comment what nous James pouvons wants participer to à la say nature de Dieu. and how we can be partaker of the divine nature. À l'époque d'Élie, At the time of il y Elijah, avait un roi there was one king qu'on appelait Akab. that they call Akab. Donc, il a eu un mariage So he had a marriage avec une femme étrangère with a foreign wife qui était syro-phénicienne. that was Syro-Phoenician. On l'appelait Jézabel. They call her Jezebel. Et cette femme, And that woman, bon, alors que la Bible interdit de se marier aux because the Juifs de se Bible marier aux femmes étrangères, forsake the Jews to marry a foreign woman, c'est lui le roi he was the king qui a décidé that decided d'épouser une femme étrangère. to marry a foreign woman. Et cette femme adorait le dieu Baal. And that foreign woman was worshipping the god of Baal. Et qu'est-ce qu'elle a fait? And what did she do? Elle a introduit She introduced au roi à l'adoration de Baal to the king the worship of Baal et d'Astarté. and Astratas. Et comme lui, c'était lui le mari, And because he was the husband, il a laissé son vrai Dieu he left his true God et il a commencé à adorer les idoles de sa femme. and he started worshiping the idols of his wife. Et ça, And that c'est une conséquence grave. is a terrible consequences. Et donc ça a créé une institution de Baal comme divinité principale en Israël. So he created that Baal was a great institution in Israel. Il y a eu donc une corruption spirituelle There was a spiritual corruption et qui a entraîné l'apostasie dans le pays. that brought apostasy in the land. Et cette perversion And that perversion et prostitution and spirituelle that spiritual prostitution a entraîné la déchéance brought the falling, à telle enseigne que l'influence même négative de la rupture d'alliance avec Dieu so it brought the rupture, a gap between them and God, a poussé un monsieur qu'on appelle Hiel to push one man that they call Eel à bâtir Jéricho to build Jericho en sacrifiant ses 2 enfants à ses divinités by sacrificing his 2 children to that divinity, pour poser les fondements de cette ville. to build foundation on that city. Alors que cette ville avait été maudite
that city was cursed, et tellement il y avait l'apostasie, and there was so much la déchéance spirituelle, it was so bad que chacun se lève maintenant pour faire ce qui est contraire à la volonté. that everyone came and do what was against the will of God. Et Élie était là. And Elijah was there. La Bible dit And the Bible says que à la table d'Akaz, de Jézabel, at the table of Jezebel, il y a 450 prophètes de Baal there was 400 prophets of Baal et 400 prophètes d'Astraté. and 400 prophets of Ashtaroth. Ça fait combien? Is how many? Hein? How many? 800? Is 850 prophètes. 850 Faux prophets, prophètes. Ils fake mangent à prophets la table that eat at the table du roi Akab, of the king Ahab la table de Jézabel. and the table of Jezebel. Elle a hébergé, elle nourrit And she was filling them 850 and prophètes. she was taking care, hosting 850 prophets. Et Israël était tombé And complètement dans Israel cette was prostitution completely down spirituelle. because of that spiritual prostitution. Quel était, je parle un peu de ce Dieu Baal. I will speak a little bit upon that Comprenez un God peu. Baal. Baal est un Dieu Baal is a God qui était adoré par les habitants de Canaan. that was worshipped from the people of Canaan. Et son nom signifiait le maître ou le propriétaire. And his name means the master or the owner. Il était considéré comme le maître de la nature. They took him as the master of the nature. Et eux, ils voyaient en lui quelqu'un, un Dieu qui a le pouvoir de rendre les champs fertiles. And they saw him as someone who could make the field fertile. Et les troupeaux féconds. And the sheep fruitful. Donc c'était un Dieu qui considérait un Dieu de fertilité et de la fécondité. So he was a God of fertility. Et c'est ce Baal-là And it's that Baal que le roi Akab a décidé d'adorer that King Ahab desired to worship en mettant de côté and putting aside le vrai the Dieu. true God. Et donc, non seulement ce Baal est adoré, And not only Baal was worshipped, mais il y avait un principe but there was a principle de pratique of practice, de la religion de Baal. the religion of Baal. C'était ce qu'ils appelaient la prostitution sacrée. It was what they call sacred prostitution, C'est-à-dire secret prostitution. les mariés, That means those tous who are ceux qui sont married, mariés, all of those who are une married, fois par an, once a year, ils devaient venir s'installer dans le temple de Baal. they will come and remain in the temple of Baal, Monsieur et madame, Mr. and wife, ils viennent and will come et puis ils se livrent à la prostitution avec les prêtres de Baal and they will do prostitution with the priests of Baal et aux autres adorateurs. and other worshippers. Donc on prend toutes les femmes mariées, So they will take all the married women on les envoie dans le temple and they will bring them in the temple une fois par an. once a year. Toi-même, ta propre femme, And you, your own wife, elle va là-bas. and she will go there, Et puis les prêtres de Baal, and the priests of Baal, tous ces faux prophètes, les all prêtres, those fake prophets, all those se fake livrent à la priests prostitution avec ta femme. will have prostitution with your wife. Certainement, Jézabel aussi était la première là-bas. I believe that Jezebel was the first one there, Et Akab, lui, il était là, la bouche bée. and Ahab was there, his mouth shut. Voilà comment les choses se passaient. That's how things was Je vous happening. donne un peu le contexte I'm de showing la you the situation. context of how Qu'est-ce qui it a happened. poussé Élie What pushed Elisha à parler? to speak? Et donc, c'est sous cette situation-là, And it's all that situation. Élie était fâché. Elisha was mad. C'était la colère sainte de Dieu. It was the holy anger of Il s'est God. levé. And he stood. Il va manifester, la nature divine va commencer à se And manifester. he will manifest the Il divine pouvait pas nature was supporter ces manifesting in him. He Et il couldn't se bear lève those things. maintenant. And he will rise Il parle. and he spoke.
il envoie la famine sur Israël. And he sent Il arrête la hunger, pluie. famine, and stopped the rain. 3 ans et demi. 3 years and a half. Et les gens ont commencé à se manger entre eux. And people were starting eating themselves. Ils ont tout épuisé. They used everything. Ils ont commencé à chercher Élie. And they started looking for Elijah. Ils cherchent. They were Ils looking. ont fouillé partout. They seek everywhere. Mais Dieu était avec eux. But Avec lui. God was with him. Lui, il n'a pas eu de problème de nourriture. He didn't have any problem of, Vous connaissez l'histoire, hein? you know the story, La veuve de Sarepta, the widow of Sarepta, le torrent de Kérit, and the les torrent corbeaux of qui Kerit, venaient lui donner à manger. and the crow that came to feed him. C'est pourquoi Jacques dit, That's why James la said, prière du juste the prayer a of une the grande righteous availeth efficacité. much. Élie était dans la justice Elijah de was Dieu. in the righteous, in the justice Sa of God. prière ne pouvait qu'être And exaucée. his prayer was Cette situation to be dérangeait answered. Dieu. Because Et that Dieu situation cherchait sur la was troubling terre God, because qui allait God was se looking lever for someone pour s'opposer à cela, pour mettre fin à cette pratique satanique diabolique et surtout dans le temple de Dieu, and sur stealing le the temple of territoire du God Seigneur. that did not glorify the Lord. C'est ça la mission. This is the mission. Et c'est ce qu'on appelle l'esprit d'Élie. And that's what we call the spirit of Elijah. On va étudier l'esprit d'Élie. And we're going to study upon Le the Nouveau spirit of Testament Elijah. parlait beaucoup de l'esprit d'Élie. And the New Testament spoke a lot upon the spirit of Elijah. Mais dans ce contexte, But in that context, la manifestation de l'esprit d'Élie the manifestation of the spirit of est Elijah d'amener is to le bring peuple de Dieu, the people of God, le cœur de ce peuple, the heart of these people, au Père, to the Father, au Père to céleste. the celestial Ce Father. cœur qui a été détourné, That de le heart that was ramener turned au back, Père. bring it back to the Father. C'est là qu'il faut manifester He said that you need to manifest la nature the divine. divine nature. Le premier point, c'est The cela. first step Ramener le cœur is to bring back de the ce heart monde qui est of égaré. those Tous crowds ces that are prostituées qui se lost, promènent all partout. those Tous prostitutes ces that are lost, homosexuels all qui those ont envahi le homosexuals monde. that are all Surtout over the ici, world. les États-Unis. And here, Ramener ce cœur bring back à this heart. l'Éternel des armées. L'Éternel est mon Dieu. Lord is my God. C'est ça, This is it. l'esprit d'Élie. The spirit of Elijah Manifester la nature divine manifests the divine dans nature la justice in divine. the divine justice. Il y a des gens, il y a des chrétiens There is Christians qui supportent that are les homosexuels. with homosexual. Oh non, c'est pas grave. Oh no, it's okay. C'est droit. You know, everyone has his rights. Laissez les gens quand même. C'est These l'amour. people is love. Chacun est libre. Each one is free. Hein? Je ne mange pas avec l'homosexuel. I do not eat with someone who's homosexual. Je dois condamner. I need to La condemn nature it. divine My ne divine nature supporte pas cela. will not bear such a thing. Au nom de In the name of je dois condamner. Jesus. I need to condemn it. Je n'ai pas de respect. I do not respect any Il n'a homosexual. pas de respect pour mon Dieu. He has no respect for my God. Comment voulez-vous que moi je le respecte? How do you want me to respect him? C'est ce qu'Élie a fait. It's what Elisha did. Akab était un roi. Akab was a king. C'était normal de respecter le roi. Now, it was normal to respect the Mais king, il ne faut pas dépasser les limites. but do not pass the line. Quand tu fais des choses, quelle que soit ta royauté, tu fais des choses, ton autorité, tu fais des choses contraires à la volonté de Dieu. Tu No dois te matter the ramener authority. à la raison. That you do something that is against the will of God, we have to Ça bring you back peut to the coûter truth. cher, It can be costly, mais notre devoir, but all avec job la nature divine que with nous the avons, divine c'est nature de that we ramener have is to à la bring raison. that back to reason. Alléluia. Hallelujah. C'est pourquoi Jacques nous rappelle. That's what James said. Il dit Élie n'est pas différent de He nous said tous. Elijah is not different Il from n'est pas us. nous. He's just like Et us. la seule chose que nous avons besoin, qu'Élie a fait,
And the only thing that Elisha did c'est que Élie, is that il avait Elijah, des prières qui étaient efficaces. as a strong and his prayer was working. Mais le verset que nous avons lu tout à l'heure, le verset 15, But the verse that we read before, 15, nous a montré showed us quelle était la condition that what was the condition qu'il fallait remplir that we need to pour make manifester la nature divine. to manifest the divine nature. Et Jacques a dit, And James said la prière fervente that the prayer of the righteous, du juste the prayer of the a righteous, une grande availeth much. efficacité. Le juste. The righteous. Qu'est-ce que le Seigneur disait? Mon juste What the Lord vivra said, par quoi? the righteous, Par la the just foi. will live by faith. S'il se retire, If mon âme ne prend pas plaisir en lui. he Alléluia. stay away, my soul are Mon not pleased juste with him. vivra par la The foi. just will live by faith. Et ça, c'est très important. And this is very important. Ici, Jacques est en train de nous mentionner Here James mentioned la particularité the de particularity la vie d'Élie. of the life of Elijah. C'était un homme He was a man, juste. a righteous man. Donc, pour manifester So to manifest la nature divine, the divine nature, il faut être un homme, une femme. we need to be men or Une femme women quoi? Juste. of justice, Ça or veut be dire que le righteous. personnage d'Élie était vraiment mystérieux. It means that the personality of Elijah On was dit really Élie le mysterious. Sibiche. They call Elisha the Sibus. Et c'est un petit village qui est situé en Galade. And he was a little village that was in Galilee. Ce village aujourd'hui s'appelle Al-Istib. That village is called Al-Bistil. Il est en Transjordanie. Is in Transjordan. Il est localisé juste à 12 km au nord de Yabok. And is localized at 12 kilometers of Jacob. C'est à l'affluent du fleuve So is Jourdain. where is the river of Jordan? Jordan River. Et Élie, c'était à des moments critiques du peuple d'Israël Critical time of the people of Israel. que Élie s'est manifesté. Elijah Il a manifesté manifested la and nature he divine. manifested the nature of God. Et c'est pour cela, mes And frères, that's why, my brothers, nous avons besoin we de need manifester to la manifest nature the divine nature. divine. The divine nature. Et ça, c'est très important. And it is very important. La foi d'Élie, The faith of Elijah. c'était un homme comme nous. He was a man like us. Nous devons manifester We need to la manifest nature divine the divine nature de notre Seigneur Jésus-Christ. of our Lord Jesus Christ. Le Seigneur n'est pas venu en nous pour rien. The Lord didn't come to us in vain. Il n'est pas venu s'installer en nous He didn't come to remain in pour us satisfaire seulement nos besoins. de tous to les jours. only please our needs. Oh Seigneur, Oh Lord, il n'y a pas de travail. there is no job. Comme un travail. Give me a job. À cause du travail, on devient Because triste comme of a job, we become sad like le Seigneur donne travail. the Lord give a Oh, job. le salaire n'est pas tout. Oh, the salary is so small. Double job encore. Double job. Après double job. Double job. Après, tu And fais after that, double job. Après, tu as double la job. maladie qui a coûté. And Oh, after that, Seigneur, you become sick. j'ai mal Oh au dos, Lord, j'ai mal. my back hurts. C'est-à-dire, tous les jours, il y a quelque chose So qui arrive. every day there is On passe something le that temps is en train de happening, prier, en train and de you prier. keep time always praying, Demander seulement. and always asking. Quel héritier qui passe son temps à demander? Co-heir will Un always héritier ask qui to prend ce God. qui te manque. An heir will always take what he La likes. seule chose seulement pour posséder The son only thing héritage, that you need il to faut être possess your en inheritance, accord avec ton you père. need to be in accordance with your father. C'est ça, c'est tout. That's it. Donc Dieu nous amène So à God manifester la nature brings divine. us to manifest the divine nature. L'enfant de Dieu. The child of Le God. Seigneur a dit dans sa The parole, Lord says celui qui ne travaille pas ne the doit pas one manger. that do not work will not eat. C'est un fait de Is Dieu. a fact of God. Ça veut dire quoi? It means what does Et it que mean? j'ai des papiers. That may Que I je have n'ai my pas de document. papiers. I do not have Je my suis enfant de document. Dieu. I am a child Je of cherche God. du travail. I'm looking for a Je dois job. travailler. I need to work. Personne ne peut s'opposer à No ça. one can oppose it. Je demande I'm que
asking, vais recevoir. and I will receive. Si je cherche, If I'm je seeking, vais trouver. I will Si find. je frappe, If I'm on va knocking, m'ouvrir. they will open. C'est pas ce que Jésus a dit. Is not what Jesus said? On n'a pas à s'inquiéter. We do not have to worry. Ne vous inquiétez de Do rien. not worry. Mais en toute anything, chose, but faites in connaître vos all besoins à things, Dieu. give Par des prières, everything to God in supplication and prayers. des supplications avec des actions de grâce. Supplication and thanksgiving. Et la paix de Dieu, And the peace that qui surpasses surpasse toute all intelligence, understanding gardera vos will cœurs keep your heart et vos pensées and your thoughts en in Jésus. Jesus. C'est ça la différence entre l'enfant That's de the Dieu difference et between les the ceux qui ne child sont of pas des enfants God de and Dieu. those who are not children of God. Nous avons la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Et cette paix garde nos cœurs en Jésus-Christ. In Jesus Christ. Et pour que cette paix soit en For nous, that peace to be in on us, manifeste we need to la nature manifest divine the divine par la prière, la by connexion prayer avec and le Père. connection with the Father. Ça dit que des besoins peuvent It means arriver. that needs may come, Mais but je demande son nom I'm only asking et je reçois. and I receive. Même le Seigneur a dit, Even the Lord said, dans le sommeil même, in your sleep, il nous rassasie de bien. He will fill Tu up dors? good. You sleep. Et puis il attire les bénédictions sur toi dans ton And sommeil. shut upon you, Tu te blessing réveilles, tout your est sleep. déjà réglé pour And you toi. wake up, everything is done in front of you. Mais la condition, But that c'est de condition vivre une is vie de for you to live sanctification in a life qui of honore le sanctification Seigneur that will dans ton honor corps, in dans your ton âme body, in et your dans ton soul, esprit. and in your spirit. Et marcher dans une vie de And walk in a justice. life Condamner of tout ce qui justice est and injustice. condemn Les everything œuvres that is infructueuses des unrighteous, ténèbres. the work Ne of pas les darkness, supporter, and les do not condamner. bear them and condemn them. Comme Élie. As Elisha, Son histoire c'est une très belle histoire. his story is a beautiful story. Quand il a fait cela, When he did that, les gens l'ont cherché. people were seeking for him. Vous savez que You know that il a fait descendre le feu d'abord he brought down the sur fire plusieurs personnes upon many false prophets. qui étaient venues le chercher. And many people who came to look for Ils sont him. venus, il y a un groupe qui l'a trouvé. And a group came and find him. Il y a notre patron dit il faut venir. And they say, our boss is telling you to come. Dis-moi, He said, me? si je suis serviteur de He said, Dieu, if I am a servant of God, let the fire of God descend upon you. And the fire descend upon il a them. été consumé. And they were consumed. Un deuxième groupe est venu And the encore. second crowd came. Ils l'ont trouvé encore. And they found him again. Ils l'ont venu t'attraper. And they said, we came to get Dis-moi. you. Is it me? C'est de cette manière que vous voulez me You prendre. think it's that way that you Moi, want to catch me? je suis un fils de Dieu. Me, I am Je a son of manifeste God. la nature And divine. I will manifest. Le feu de Dieu descend Let sur the vous. fire of God descend upon Wow! you. Ils ont été brûlés And encore. they will burn. Le troisième patron qui est arrivé, And the il third s'est mis à genoux, dit and he patron. kneeled down and he said, Moi, God, je ne fais rien faire, je ne fais que suivre les autres. Je ne peux pas me brûler. Je ne peux pas me brûler comme les autres. La the manifestation de manifestation la nature divine. of the new divine Élie nature. était un homme comme ça. Elijah was a Mais il a man. manifesté la He nature divine. manifests the divine nature. Qu'est-ce que nous faisons en tant que What chrétiens? are we doing as Christians? Nous sommes conformistes We are conformists, ou bien transformistes. doers. On doit manifester la nature. We need to manifest the nature. Alléluia. Hallelujah. Bon, je vais terminer par un exemple. I will finish with an example. Peut-être demain, vous avez déjà écouté un peu. Je vous ai parlé d'une dame I spoke upon a woman à l'ouest, en Côte d'Ivoire, chez nous. at the east in Africa, Ah, je vais aller enterrer ma mère là-bas. west, Là-bas. and I will go and bury my mother there. C'est dans un de nos villages It's in one of our village qu'une dame avait accepté le Seigneur. that a woman accepted the Lord. C'est un petit groupe. A small group, Et ce sont tout le village est dans leur pratique. and all the villages masques is de- in that practice of the mass. Et ces gens de masques-là, And those kind of masks, ce sont des personnes they are person, people
qui se cachent souvent dans les that are hiding all those leaves, et se disent Dieu. and they're calling themselves God. Quand ils arrivent dans leur temps là-bas, ils sont But when they come in, they're hungry. But when they are under that mask, you abandon like this, you have nothing even to buy water for you, and you say that you are God. What kind of God are you? Et souvent quand ils se réunissent, And when they are gathering, ils interdisent aux femmes de sortir they will forsake women to come out, et aux enfants de sortir. and to the children to come out. Celui qui va s'amuser à The sortir, one ou that celle will qui va s'amuser try, à sortir, or the one that will try to come c'est out, fini pour elle. that's it, it is done. Et dans ce village-là, And in that village, le marigot, the où on river, va puiser de l'eau, where we're going to fetch water, est derrière la place publique. is behind the public C'est-à-dire place. que pour aller à ce marigot-là, So you need il to faut go passer to par la that place river. publique pour aller. You need to go to the public Et place. ces gens-là, And those ils sont people, venus se réunir à la place publique. they will come and gather at the Et les public femmes ne doivent place. pas sortir. And the women cannot come out. La dame, elle a ses enfants. And then women have their children. Depuis le matin, From the morning, dès très tôt à 7 heures, and very early in the morning, ils sont là-bas. they are there. Jusqu'à 15 heures, And to ils étaient encore à la place and publique. they were still at the same public Les enfants place. sont en train de pleurer. Oh, the children was crying. La sœur, elle est chrétienne. The sister is Christian. Elle regarde And ses she enfants. looked upon her children. Elle regarde ce groupe And she looked upon that group de sorciers dans le village. of wizards Elle dit non, in the elle village. dit mais moi, And she mes said, enfants, en fait, je me, dois aller my chercher de children l'eau. are hungry and I need to go and fetch some water. Elle prend sa cuvette, And she took a bucket elle dit au nom de Jésus. and she said, in the name of Et puis elle Jesus. va au marigot. And she went to the river Elle les a trouvés. and En fait, she met them. c'est des hommes, ils étaient assis là en train de bavarder. And there were men that were sitting there Ils and talking. mangeaient et buvaient alors que And les they femmes were ont fait eating and là. drinking. Oh, those children was hungry. Elle les a contournés. And she went around Elle them. est allée chercher son eau. And she went and fetched her water. Au retour, When she returned, c'est quand elle était chargée maintenant it was when she was carrying a bucket full que of water le grand sorcier, le propriétaire de Maski, that lui, the il great laisse wizard, les the one arbres who et carried les those arbres masks, sèches. the one who comes and the tree will dry up. Il se présente devant elle. He presented himself Il dit, before her toi, une femme, and he said, "You a woman, tu oses défier you try to la test loi de ce village. the glory of the village. Je compte 3 jours. I'm counting to 3 Et on days, ne parlera plus de and toi they will no longer speak upon dans ce you village. in that village." Elle avait sa cuvette sur la tête. And she has a bucket on her head. Elle dit au nom de Jésus. And she said, "In the name of C'est Jesus, de toi qu'on ne parlera pas dans it's ce of village. you that will no longer spoke of. Ma vie est en Jésus. My life is in Elle a Jesus." pris sa cuvette, And elle she est rentrée. took a bucket and she went back. Elle a préparé. And she cooked, she prepared, Elle a mangé avec ses and enfants. she ate with her children. Loué son Dieu. She praised her God. Le lendemain matin, The next morning, elle faisait des tartines et elle vend. she was doing some beignets Elle and was sortit, selling. elle fait ses tartines. And she was doing it like Tout le donuts. village commence à venir lui dire And bonjour. all the village came to say good Parce qu'ils veulent venir because voir they really want to see si la parole de l'autre a if marché. the word of the other one works. Parole contre Against parole, mes frères. words, brothers. Parole contre Words parole. against words. Ce sorcier a parlé, And the wizard spoke, mais moi j'ai reçu la but parole. I have received the word of God. Nous avons la parole de la We foi. have the word of faith. La parole qui amène à l'existence The des choses. word that brings to exist and what do not C'est exist. pourquoi il faut veiller That's why we need to sur ce que watch les gens vous disent. upon what people say. Renverser Overthrow ce them. qui est contraire à la What is against the reality, N'acceptez contrary pas. to the Dis reality. pas non par You respect. do not say, oh, Parce by que respect. ils vous ont respecté. Did they Ils respect vous you? ont pas respecté. They do not Ils vous ont respect donné une mauvaise you parole. because there's Et puis giving toi, you tu vas bad te word. frustrer. And you're going to be Non, frustrated and say, oh, les réponses, if I answer, c'est pas civilisé. it's Lui, il not a été civilized. civilisé. Was he civilized? Premier jour, ils sont venus lui demander. Elle a dit bonjour, elle était dans la joie à louer le Seigneur. And she was rejoicing and praising the Lord. Rien ne lui est arrivé. Nothing happened to her. Deuxième jour, The second day, le matin, in the morning, elle est sortie encore faire ses petits. she rose up and Ces jours-là, il y avait beaucoup de clients. Parce que comme il y a du monde qui arrive, et ils viennent avec un peu d'argent, ils ne vont pas
comme ça. They don't come just empty. Donne-moi 5 francs matin, 10 francs matin. Give me this and give me that. Son commerce marchait très Her business was working very well. Elle a vite eu de l'argent. And she has money quickly. Ils sont venus le matin, ils ont vu, And they elle était en came in bonne the morning santé. and they saw that she was fine. Le deuxième jour, On the second, à 18h, the third day at 8, les at pleurs au 6, fond du village. they were crying in the end of the village. Les gens courent, People was running ils vont. and they went. Qui est mort? Who died? C'est ce sorcier qui a It's décidé. the wizard who died. Il est mort. Hallelujah. He died. Tout le village All the village est venu vers la femme. came before the Oui, woman ton Dieu là, and they said, il est trop fort. It's Nous too voulons devenir powerful. chrétiens. We want to become Christian. Elle a manifesté She la nature divine divine nature par la parole. by the word. Parole contre parole. Word against words. C'est pourquoi That's tu n'as why rien à craindre. you have nothing to Tu n'es fear. pas là quelque part. You are not Si on te here maudit quelque part, dans un village, dans un campement, in dans a un village, cours in a cimetière, or in a dans cemetery, une tombe, in a tomb. ton Dieu Your God est omniscient. is Il omniscient. fait toutes choses. does all Il est things. omniprésent. He's Il est omnipresent. présent en même temps He's partout et à la fois. everywhere Il at the sait same ce qu'on time. a fait contre toi. And he Quand knows tu what's prononces right. une parole, And you pronounce ça it se réalise. and it will come to pass. Il faut manifester You need to manifest la nature the nature, divine the divine qui est nature en toi. that is within. Marche Walk comme quelqu'un qui est rempli as someone du who's filled Saint-Esprit, of the Holy de l'Esprit du Spirit, Seigneur. the Spirit of the Lord. Jean dit dans son épître, John say in the celui qui est en vous the one that is within plus is greater plus puissant and more que powerful celui qui est dans le than the one that is in Il n'a this rien à world. craindre. You have nothing to fear. Alléluia. Hallelujah. Moi, je vais au village Me, encore. I'm going once more to the Ils vont village. avoir les problèmes. And they will have problem. Hallelujah. Quand moi je vais dans ma tête, je sais que Because les when gens vont I'm avoir going des in my head, I problèmes. know that people will have problems. C'est ça la vie divine. That's the Tu divine. vas pas dans ta tête déjà. Tu dis, Don't go there. oh, attention, je vais avoir. Non, je vais au village. No, I'm going to the Ce village. que tu vas me donner, And what you will give je me, sanctifie I will sanctify par la parole by the et par word la prière. and by Et prayer. je mange. And I will Et eat it. rien ne pourra And m'arriver. nothing will come to pass. Hallelujah. Nous avons le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi. Rien ne peut nous nuire. Nothing shall Rien harm us ne peut by nous nuire. any means. Tu manifestes You la manifest nature the nature, divine. the divine nature. Je reviendrai avec des témoignages. I will come back, hallelujah, with testimonies. Je reviendrai avec des témoignages. I will come back with testimonies. Hallelujah. Priez toujours, continuez à prier aussi. Continue to pray. On reste dans le même And we esprit. remain in the same On va se spirit. lever pour prier. And we're all going to stand and Manifeste manifest la nature divine. the divine nature. Élie était un homme comme toi. Elisha was a man like us. Mais il a cru But he believed à sa nature, à la nature divine of the divine qui nature est en lui, that was l'Esprit within, de Dieu qui est en the lui. Spirit of God that was within him. Et Élie And Elijah a marqué son temps. marked his time. Il a marqué son temps. He marked Tu his dois time. marquer ton temps. And we need to mark our time Manifester la nature to divine. manifest the divine nature. L'Esprit du Seigneur The Spirit of the Lord est sur Jésus. is upon Jesus. Et Jésus qui est loin de And l'Esprit